Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен йывӑр тиевлӗ машинӑсемшӗн Пӑрачкав, Мочкас, Йӗпреҫ, Березовка, Кудеиха ҫулсене хупӗҫ. Сӑлтавӗ вӗсене юсанипе ҫыхӑннӑ. Ку ҫулсем арканса пӗтнӗ, вӗсене М-12 хӑвӑртлӑхлӑ магистраль тунӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Мускав, Чулхула, Хусан ҫул ҫӗкленӗ чухне чылай республикӑри ҫулсем шӑтӑк-путӑкланса пӗтнӗ. Вӗсене ҫӗнетессине ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 227 ытла ҫухрӑм ҫул юсамалла. Вӗсенчен 167 ҫухрӑмӗ республика шайӗнчи ҫулсем. Вӗсем икӗ ушкӑна пайланаҫҫӗ. Пӗрремӗшне 57 ҫухрӑм ҫурӑ кӗрет, вӗсене кӑҫал юсама палӑртаҫҫӗ. Ку ҫулсене М-12 ҫулӑн проекчӗпе ҫӗнетеҫҫӗ. Ытти ҫула йӗркене кӗртме федерацин ҫул-йӗр агентстви ятарлӑ программа хатӗрлемелле. М-12 республикӑри тӑватӑ муниципаллӑ округ урлӑ выртать. Хӑш-пӗр лаптӑкра юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Сӑмахран, Краснооктябрьски Атмал, Канаш хулинчи чукун ҫул урамӗнчи ҫула йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем шӑтӑк-путӑксене саплаҫҫӗ, асфальт хураҫҫӗ. Кожевенная, Грант, Пӑрачкав, Мочкас, Йӗпреҫ, Березовка, Кудеиха ҫулсене утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнче ҫӗнетме пуҫлаҫҫӗ. Графикпа килӗшӳллӗн икӗ уйӑхра юсав ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Кӑҫал тата Канаш хулинчи машин тӑвакансен, Фрунзе, Кооператив тата ытти урама, Комсомольски, Асанкасси, Сиккасси, Яманкасси ҫулсене юсӗҫ.